其實講著咖啡的學問是不哩仔濟。佇美國的加州大學已經有秘魯佮研究葡萄酒的中心啊。最近𪜶閣成立全美國頭一間咖啡研究中心，成做化工學系課程的一部分。𪜶欲用學術佮科學的方式，閣較精準來掌握烘豆仔，抑閣煮咖啡的技巧。美國加州大學戴維斯分校的學生先共咖啡豆稱重，結果囥入去烘豆機內面，由老師講解烘豆機的操作方式，並且觀察咖啡豆的變化。學校建造成做全美國第一間佇學校內面成立的咖啡學術研究中心，作為學生讀化學工程學位的課程之一，敢若是舊年就2000位學生選這門課。 Currently, I'm a second year PhD student and I'm doing my project is kinetics in coffee roasting. So I'm looking at how to control roasting using engineering and then chemistry and physical and chemical analysis, yeah, to control the roasting process. My main goal or the project's goal is to create a coffee roasting control chart. 加州大學戴維斯分校的教授李斯坦帕特，伊也是咖啡研究中心的負責人。伊講，誠濟人就是講泡咖啡誠簡單，只要共水佮咖啡粉撈來就好。毋過其實自咖啡豆的烘焙過程，到煮製咖啡飲料學問誠大，甚至比釀葡萄酒的過程閣較困難複雜，經濟效益也閣較大。 Here's the size of the wine economy. Here's the size of the coffee economy in the United States. But then when you look at the academic investment, there's a lot for wine. There's a whole department here of wine. Historically, nothing for coffee. And so that's what we're trying to change. 若欲品咖啡有四步，先提起用鼻仔鼻伊的芳味，閣再共啉一喙仔，踮咧喙內予伊芳味散開，感受咖啡佇咧喙內風味，閣再描述無仝咖啡的差別。咖啡學術研究中心結合食品科學、食物科學、農業、法律、宗教研究佮社會學教授，𪜶的專業知識，欲對無仝角度來看咖啡。咖啡中心除了希望以後會當有一个種咖啡豆的溫室，也希望有一天會當共咖啡研究變做一个學系，會當提學位。公視新聞，新樂配編譯。